sala ndi masiku 28 kuti amalawi akaponye ndithu voti yawo. Komano zikuoneka kuti nkhani ya ziwawa pandale sikuti leke yayi mdziko muno zikuchitikabe tu izizi. Kodi amene angathetse ziwawa pandale pofika tsiku la lero anthu ambiri ayankhula, amabungwe alankhula, pakanema anthu alankhula, pawailesi pano anthu alankhula, ndipo mu programu itakhala tikukambirana ndi adindo osiyanasiyana. Kodi amene ali ndi udindo othetsa ziwawa pandale ndi ndani? Lero tikhale tikufunsa magulu osiyanasiyana kuphatikizapo andale komanso apolisi pa nkhani yokhudzana ndi zimene akuchitapo pofika tsiku la lero, maka poonetsetsa kuti ziwawa pandale zafika ndithu pamapeto mdziko lino la Malawi. Komanso kumbukirani kuti masiku awiri apitawa zinamveka kuti mu boma la Kasungu kunachitika ndithu ziwawa kumeneko. Mmodzi mwa akuluakulu ku chipani cha MCP amachititsa msonkhano kumeneko, ndipo anthu ena akuti anawaponya miyala akuchititsa msonkhano kumeneko. Kodi pofika tsiku la lero pachitika zotani? Ine ndi Leya Malekano, ndiye monga mwa nthawi zonse sindimakhala ndekha, ndili ndi mzanga Innocent Mphongolo. Wadzuka bwanji Innocent Mphongolo? Ndadzuka bwino kaiweleya. Inetu ndadzuka bwino. Zikomo. Komanso mu programu tikhale ndi wachiwiri kwa mneneri wa chipani cha Malawi Congress amene wandi Ken Msonda. Komanso tikhale ndi mneneri wa polisi mdziko lino amene ndi Peter Kalaya. Ndikupempheni kuti musadalikire, mukhale ndithu pamenepo. Komanso mkatikati mwa programu nthawi zonse mmene tichitira muja tikhale ndithu ndi atolankhani athu kuchokera mzigawo zonse, chigawo chapakati, chigawo chakumwera komanso chigawo chakumpoto, kucheza ndi amalawi osiyanasiyana kuti kodi amalawi kumeneko akutinji pa nkhani ndithu imeneyi ya ziwawa. Programu yathu ya lero akutipasira ndithu ndi a bungwe la Oxfam. Ndiye kuyamba programu yathu tikulandireni Ken Msonda. Mwadzuka bwanji? Leya ndadzuka kwambiri, komanso Innocent kumene kuthokoza kuti mwadzuka bwino. Ambuye alemekezeke, watikomera mtima, taonanso kuwala kwa dzuwa. Kaya kumeneko mwadzuka bwanji? Ifetu tadzuka bwino. Tithokoza kumwamba, tiyamika kumwamba ndithu. Usiku ndi wautali. Koma ndiye dimakamaka. Timafuna tumutiyambire programu yathu iyi kuti fotokozera ndithu zimene zinachitika ku Kasungu. Tamva kuti masiku awiri apitawo mkulu wa chipani cha Malawi Congress Party komanso amene ali nduna ya zachuma kukhanga tamachititsa msonkhano kumeneko nde anachitiridwa chipongwe. Tatifotokozereni makamaka kuti zinakhala bwanji, komanso munaliko Ken Msonda? Poyambirira ndingoyankha mumsanga nalipo. Ndithokozereya mwabweretsa topic yabwino kwambiri, komanso ndikuyamikireni Leya mwayamba bwino kwambiri, ndipo ndinacho chiyembekezo ndi chikhulupiriro kuti apa tiuzana zoona. Vuto limene tili nalo mdziko lathu la Malawi timakonda kunamizana, choonadi timachidziwa koma timakhala pa boza dala, mwina pa zifukwa zosiyanasiyana. Wena mwina chifukwa chakusaziwa, wena mwina chifukwa chongofuna kuti achuke pandale, wena mwina chifukwa chakuti angopangapo zina, mwina wena kufuna kutengapo kuti apezepo ndalama. Vuto limene tili nalo Malawi muno, koma ndikuyamikireni Leya, sikuti ndikungofuna kukupopani. Mwayiwa wabwino kwambiri nkhani, ndipo mwayamba topic yabwino. Ndiyankhe za ku Kasungu. Malawi muno panopo tangofika kukhala mtundu okonda boza. Ndife anthu amene timakonda kwambiri boza, ndipo zimvetsa chisoni. Boza li panopo lafalikira kwa wina aliyense, ophunzira, osaphunzira. Timakonda kupanga create fake news, timakonda kuonjezera, timakonda kunena mosinjirira, sitimanira nkhani monga mmene yachitikira. Kotero kuti ameki
akudandaula kuti pamene tikupita kuchisankhochi pepani akeni msonda chifukwa cha nthawi mwina andizikhala ngati ndikudulani chifukwa chokuti nthawi yathu imakhala yochepa ndimaona ngati we should just go straight to the point. Tatifotokozereni kukasungu kunachitika sotani zimene zalembedwa ndi mtolankhani wa Zodiac ndi zimene anthu mukunenanu sizoona. Ansonda nenani zoona inuyo musachule anthu ena mungonena zoona. Musachule mawayilesi ena tikambeno zapa times pano komanso mutifotokozere zoona zenizeni zimene zachitika. Vuto tizalo Malawi chifukwa simafuna kumva zoona. Khali tumukunena ino simunalemba times yachokera ku Zodiac. Tafotokozani zoona zimene mukudziwa Ansonda ndi zotani. Zoona zimene mukudziwa nisakuzeni zoonazo ndikuuzeni zoona zache. Ine nali pompo. Msonkhano unachitidwa ndipo onse oyankhula anayankhula. Tinachoka pamene bwinobwino ndipo titachoka titayenda kantunda ndi pamene ndinalanja ine foni ndi mtolankhani wa Zodiac zimufuna ukane ndekukana zoona kumene fasi mumva zenye ngasinguza Ansonda chifukwa cha malamulo athu autolankhani eti sitingana kambeza wailesina mwina muzingochula kuti mtolankhani malamulo anu akhale apo malamulo anu wasiye na autolankhani. Ansonda silengasiye malamulo autolankhani mwina mbuda mango ndayimbiridwa foni ndi mtolankhani osachula anthu ena. Don't want to create media war. Chabwino ndende kuuzeni zimene niyo mukumva zimene zikuyembedwazo ndizaboza. Tinachoka pa msonkhano bwinobwino tinyana mukanda nduna bwinobwino ndipo titachoka titaenda mtunda nalandira foni kuti kuno pamene mwachokamo kwabwera anthu akupanga chipongwe akumenya azimayi ndi anthu amene asala pano ndikuti anthu amene achokera kuti ati sitikudziwa ndina kuti odikirani kayi ndifufuze ndeni ndinayimba foni kwa anthu awiri atatu akuderako kuti mene ife tachokamo ati kumene kupanga za chipongwe chachitika ndi chani ndi anthu anatuza kuti kuno kuli amene akuyima wa independent akupanga sponsor ndi DVB. Anthu amene abwera kuno atumidwa ndi wa independent ndi DVB ndi amene akupanga chipongwe. Pala azimayi ena amene adakalipo mpano pali anthu ena amene adakalipo mpano amenewa ndi amene akuamenya anthuwa akulandira zinthu ndi kwabwera polisi kuthamangitsa anthuwa. Ife titachoka ndipo ine ndinawuza nduna kuti nduna pamene tachoka paja akuti pali chipolowe iwo sakuna niso ndandira kuti pali chipolowe akuti amene anapanga zipolowe kumene kuyima ma independent kaenda awiri kaenda aratu mmodzi mama independent akuchita support ndi DVB ndi anatuma anthu kapanga chipongwe pamene ndi DVB. Anduna anachoka bwinobwino ife nachoka bwinobwino ine nali kumbuyo kwa anduna ndipo pochokapo even popita ndinali kumbuyo kwa galimoto imene amaendera anduna sana chilo chipongwe koma mugana misamba michezo kuti anduna anathamangisidwa Ansonda anali pompo anathamangisidwa guest vona chikakatazi anathamangisidwa ndeboza ndipo timatitisa koma nkhani sinaelewe ngati at times nkhani yalembedwa ndipo mukuyikoka ngati kuti zoona ndanena kuti Malawi muno timakonda boza pansonkhano wonse leya ndamene mukutimvera innocent pansonkhano wonse kaya wachalichi kaya wandale mukamaliza mukachokapo zochitika kumbuyo inu simaziziwa ndiye zina zikachitika inu mutachoka musamaonjezere ayi zimene zachitika ku Kasungu South kwa Nkate ifeyo ndanduna sitimaziziwa chifukwa titachokapo bwinobwino. So pansonkhano wonse pamachitika chimpwirikidini mutachokapo ndipo sizachilendo kandi wachalichi kandi wa inu yetu lankhani mukamapanga msonkhano yanu mukachoka kumbuyo kumakhala zina zochitika ndipo olemba Ansonda mukufotokoza kwanu mufuna kutiuza kuti ziwawazo zinachitika koma zinachitika mutamaliza msonkhano mbuyo mwanu ndi pamene kumachitika ziwawa sichoncho titachoka andi imene ndi version muitenge tachoka bwinobwino inu ndakutumizirani ma picture ni ma video panali tichina ntindi cha anthu panali china Kasungu ndi home ground ya MCP andi kwa Santeko ndi home ground ya Chichola kumene kwa Chichola amakonda palibe munthu anga apange chipongwe Chichola kwa Kasungu osateka kwa Santeko Kasungu South osateka ndakutumizirani ngati sina kutumizira na area inu ndakutumizirani zulo
china ntindi chinali pamenepo ndananga libe tima ukasokoneza sonkhano ndananga libe tima nde mwati ndi ku home ground kwa achithyola izi mukutchula chipani chinazi zachokera pati Ansonda ndikuti tachoka tugula anthu lachokapo olo timavideo timene mukugana muona kuti anthu amene akuthamangisana pamenepo ndi anthu ochepa kwambiri tachokapo achipani achoka anthu ambiri achokapo sulu zinachitika ndi media zitangochoka tinaita mtunda kuchoka pa Sanje Tanofu main road yalisewo wa bypass kukafika ku Nkhate kumene timaongea sonkhano ndi mtunda wa 15 if not 20 kilometers and sewu ngoipa timaenda pang'ono tinachita choka after maybe 30 minutes sasa sonkhano uti timamaliza ma 5:30 kapena to 6 chabwino kanyima katayamba ndipo nena napempha tolankhana amene analipo kuti mufuna mupange 1 to 1 ndi anduna kuti mwafuke mafuso anagana tolankhana ndipo kuti akwada makamera sachita capture tizipita tachoka bwino leya bwino amphongolo so Ansonda zokuti nkhondo imene inali kumeneko ndi ya chipani cha MCP ndi MCP zimene zinu mutipo bwa ndiboza lankukuniza kumeneko kulima independent candidate awini mufufuze kulima independent candidate awini akuti amene anatuma chipolo wecho ya GBB Ansonda ndimafuna ndiyesese kuti nkhani tikambe mmene ilili komanso kubwera kwa pano ndinafotokoza kuti programuyi akutipasira ndi abungwe la Oxfam ndi cholinga chawo ndikuonetsetsa kuti sipakuchitika ziwawa pandale ndipo osachedwa pompa tibwerenso kupitirira kukambirana nkhani zinenedwe mpulogalamuyi ndi maganizo a anthu oyankhulawo ndipo sizikuyimira maganizo a Wailesi ya Times kapena mabungwe omwe akuthandizira kuti pulogalamuyi iwulutsidwe. Akutipatsira pulogalamuyi ndi mabungwe a Oxfam, Warwick ndi Center for Civil Society Strengthening ndi thandizo la ndalama kuchokera ku European Union, Oxfam Ireland ndi boma la Iceland. chabwino ndi mmene ndinafotokozera muja kuti programuyi akutipatsira ndi abungwe la Oxfam. Cholinga chake ndikuonetsetsa kuti nthawi ino ya zisankho sipakuchitika ndithu ziwawa pandale. Wamva amene afotokozera Ansonda ndiye mwina tinene kuti kaya ziwawazo akuti anayambitsa ndi ndani tinene kuti ziwawa pandale takhala tikunena kuti sizofunikira regardless kaya kuti zachitikira kumpoto kaya kumwera kaya pakati kaya ndi amati mgodi wachani koma ziwawa pandale akuti sizofunikira. Iwe mawu ako ndi otani potengera ndi mmene afotokozera Ansonda za nkhani mafanene kuti mwina poyambirira tinene kuti ife program chomwe tikupangira ndi nkhani yokhudza ziwawa pandale mmene afotokozera kale kuti tikuyankhula motsutsana ndi ziwawa pandale nthawi ino imene anthu akupanga misonkhano yokopa anthu. Ansonda afotokoza chiwawa chinachitika komano mwina nkhani yayikulu imene akupanga iwowa mwina ndi mneneri mneneri ndi wachuli kwa mneneri wa MCP mwina akupanga dispute kwambiri kuti ndi MCP versus MCP. I think that is not our interest. Our interest is a political violence. Kodi political violence ndi yabwino anthu akamapanga misonkhano ndikumaita ndale kazina khalisi zinachitika ku Kasungu zachitika kandi ku Thyolo zachitika ku Mulanje kazachitika ku Mzimba zachitika ku Rumphi zimayenerabe kukhala kuti anthu ayankhulepo kupanga condemn a political violence. So it doesn't matter akuti anayambitsa ndi ndani, it doesn't matter kuti zachitikira kuti, it doesn't matter kuti msonkhano unachitika unatha zonse zinaenda bwinobwino kaya zimachitika msonkhano data ifeyo we speaking against political violence ndi chimene tikudana nacho. Malawi sakukondwera kuti anthu azipangirana mchitidwe wantopola mwanjira ina iliyonse chifukwa chakuti akusempana pa nkhani za ndale kaya ndi independent kaya ndi wachipani chanji. Ngati simunavane pa ndale semphanani pa mfundo usati kutenga miyala kuyatsa moto paziphulika matiye gasi kuyatsa matayala zinthu ngati zimenezozo ndi zomwe zili zosafunikira. So Ansonda avomereza kuti chiwawa chinachitika iwo kaya atapita galimoto zawo zitaenda 30 minutes away
zimenezo zo afotokoza koma nkhani imene tikutsutsana nayo nopanopa ndi ya political violence. Ndiye posachedwa pompa tikhale ndithu tikulankhula ndi atolankhani athu kuchokera madera osiyanasiyana zikuoneka kuti akonzeka ndithu onse kulilongwe kumachinga uko komanso ku chigawo chakumpoto. Ndiye posachedwa pompa tikhale tikulankhulana ndi atolankhani athu kuti timve kuti kodi kumeneko amalawi akuti pochani. Ageni Nsonda, ine ndimakukhulupirirani kuti ndinu munthu onena chilungamo. Ndakuthokozani leya ndipo ndibwereze nkhani mwabweresa topic yabwino kwambiri. Komano munapereka kesi scenario ya ku Kasungu ndeni malongosola koma ndithokoze mmene mwanenera mfongolo komanso narea topic ndi ziwawa. Kazachitika kasizinachitika koma voti munapereka case study ndeni mapanga clear pa case study ya ku Kasungu yo. Koma topic ndi abwino tiye kuti mine tinalankhulapo mbuyomu ndi anthu angapo pa nkhani zokhuzana ziwawa zomwezi. Koma nkhani imene imavuta kwambiri ndi imene andale mumachita kuti tithane nazo nkhani za ziwawa kupangana blame kuti izi achita ndi akuti, izi achita ndi achipani chakuti, izi achita ndi achipani chakuti. Mwina izi mumapanga chifukwa chani anthu andale kuti pakachitika ziwawa kumapangana blame kuti achita ndi achipani chakuti kuti mwina tipite patsogolo tione kuti nkuthana nazo bwanji ziwawazi. Poyambirira leya ndi amene mukutimvera ziwawa si zabwino. Kulikonse kumene kuli munthu unfortunately umunthu ngovuta kwambiri. Pano ifo tikupita kuzisankho tukugwira ziwawa pandale. Ifo tikupita kuzisankho koma tinene zoona ziwawa zimapezeka paliponse pamene pali zisankho. Kuchalichi, kumpingo, kumzikiti apa amamenyana. Inuso atolankhani mukamapanga msonkhano yanu mmasusana pamakhala ziwawa. Paliponse pamene pali munthu mukasemphana maganizo pamakhala ziwawa. Ndipo si bwino kuti mukasemphana maganizo pazikhala ziwawa. Babanja akasemphana anthu amamenyana pamakhala ziwawa. Kaya mukulimbirana munda, mukulimbirana ufumu, mukangosemphana maganizo anthu pamakhala ziwawa. Tinene zoona ziwawa Ansonda timafuna muchite chindunji kuyankhani chindunji chakuti apa kwachitika ziwawa tufuna tiyang'ane kupita chitsogolo. Ndi mafusa kuti izi zimene zachitika ku Kasungu inu mukufotokoza pano mukupanga blame chipani china koma ife kufufuza kwathu mtolankhani wathunso chakomwekwa nazo kuti izi zayambika within the camp. Ndi mafusa kuti kodi ndi chifukwa chani mwina andale titadziwa kuti pakachitika ziwawa zotere mumayamba kukankhira chipani china kuti yayi achita ndi achipani chakuti, achita ndi achipani chakuti. Chifukwa chani mmachita izi? Ndio munthu palibe munthu amene amavomera akapanga ziwawa. Palibe munthu mumapanga blame winner. Iwewe wayambisa ziwawa umapanga blame winner. Zimenezo ndi vuto la munthu. Si pandale poka nchipenda kupasa ni example to aleya ampongolo ndiye wonse amene kutimvera kuti ziwawazi ndi umunthu umene umatisowa tonse tapangapo blame ziwawa. A president athu his excellency Dr. Smakati Chakwera amanena tsiku ndi tsiku tiye ndikhale anthu amtendere koma ziwawazi zimabwera chifukwa cha machitidwe athu ifeyo mayankhulidwe athu mmene feti mayankhulira zochita zathu pala tsogoleri ena munomu Malawi akayima nkumayankhula amapanga incite violence ali mukudziwa zimenezo mtsogoleri ngati angaime pachulu kuna ndikufinyani ndikunyenyani simukunditeteza zimene zimapanga incite violence ndio kupangana blame ku sinkhani ndi umunthu akamenyana kuchalichi amapangana blame anandipura ndi wakuti akamenyana kunzikiti pa ziwawa amapangana blame. Ziwawa zisizabwino timapangana blame chifukwa chosowa umunthu umayambisa iwe ziwawa ndikupanga blame wina. ADPP posaidwa apa anaucha magalimoto awo kwa ukuja ni kuchani ku akupanga sonkhano akaucha kwa galimoto ndikupanga blame wina. Kenny Nsonda ine kumachitika timapangana blame. Ansonda mwina panopazi kumavuta kuti mukumabweretsa nkhani zonena kuti tilibe nazo umboni anthu amene mukuwatchulawo sangazipange defend okha mupange stiki inde ndino andale komano ifeso Ansonda
ansonda Okay. Ndikukuza ngati Ansonda tipite kaye kwatola nkhani athu azikuoneka kuti ali ready timve amalawi kuti ndipanga blame winner akuti pandani ndiye kuti kukasungu mwapanga nokha ndikupanga blame ena ndikukuza kuti ziwawa timapanga tokha ndale se ndikupanga blame winner yankhani funso la ndiye kuti za ukasunguzi mwapanga inuyo ndiye mukupanga blame ena afufuze tu ndikukuza kuti za ukasunguzi mufufuze ife tinachoka bwino Chabwino, mukonga nkhani timve kaye ansonda kumeneko ansonda timve kaye kuchokera kwatola nkhani athu ziko mwadzuka bwanji Blessings Tambala ndadzuka bwino kaiweyo ndadzuka bwino Ndadzuka ndithu bwino tiyambe kaye ndi Blessings kenako tibwera kwa iwe Wezi kulilongwe. okay Blessings tacheza ndi amalawi amene uli nawo kumeneko chabwino yeye tathokoza chifukwa chatipasa mpata kuno kumachinga kuti timve maganizo a Malawi kuno choyambirira ndi anthu angapo amene akhala apereka maganizo awo pa nkhani imeneyi tikudziweni ndine Mr. Felix Rajabu pa 4 ways Paliwonde. chabwino nkhani mwayimva nkhani ya ziwawa sizikutileke kuno mwina mukuona kuti tingatani kuti tithethe ziwawa komanso kuti ndi udindo wa ndani udindo othetsa ziwawa ndi waife imangofunika ndikuolerana panthu hayi imene mwina makepa wena akakuchita msonkhano inunso mulingizano zone machita inunso izafika nthawi yani yoti mupangezano sibwino kwati kuoneza anzano pena kupanga zina koma izizi zachitika chifukwa kuti usakuzilekerera zinthu akhala kuti atsogoleri akhala kumazilekerera zinthu kwa anthu amene amapanga zimene zija amachita kutumidwa ndi atsogoleri ndicho chabwino atiliso ndiye napa amene tikhale tikumva maganizo awo mwina tikudziweni dzina lani ine ndi Adam John pano pa 4 ways machita nkhani mwayimva maganizo ano ndotani maganizo athu ifeyo ziwawa zikumachitika chifukwa choti ndi usogoleri wokuti anthu akamachitira msonkhano anthu aja mwina akumachita kutumidwa ndi atsogoleri kuti pitani kumene koko ndi mchitidwe umene amene amalekera kwambiri mwina ndi azachitetezo ndi amene amakhala kusekerera kwa amene aja ndi amene amakhala ndi chitetezo chothetsa chani chothetsa chiwawa pa misonkhano komanso ndi mwina mwase kumachitika chiwawa chifukwa choti ndi mausogoleri amene ali mwina ulamuliro umene ulipo mwina anthu samasangalala ndiye chifukwa chake amangopanga ziwawa kwa zimene zozo zimachitika chete chabwino tili ndomaliza apa atimveso maganizo awo tikudziweni ndine Mr. President Kamuzu nkhani mwayimva nkhani ndayimva koma tikaonesesa kwambiri ziwawa zikumachitika chifukwa cha ulamuliro umene ulipo lese tione kuti no MCP akupangisa msonkhano omwe atenga magalimoto akupangisa msonkhano kwa anthu amene zikumativuta makamaka ifeyo anthu tino zochita zathu zochepa komanso tikupangidwa ntchito yayikulu koma ndalama ija tikayilandira ikumakhavena kuti ndalama ija yopanda ntchito ndiye tikaonezaneka zimene ija kumati no akupangisa nda president kumene zizi MCP ndiye tikaonanso MCP sakapangisa msonkhano sokuti satingiso zigoliso kechikena ndiye tikumakhala kuno notima yathu ndiyokuli tikumangoti basi tengota tingokugenda magalimoto abwerere zizisacheka chabwino awo ndi maganizo awo ndithu anthu akuno kumachinga amene alankhulapo pa nkhani imeneyi leya ndathokoza kwambiri Blessings nkhale ndi tsiku lopambana zikomo kwambiri Wezi Gausi wadzuka bwanji kulilongwe adzuka bwino sindizoza kuti kublanjaya kwa chamanje kunotu kwacha bwino tacheza ndi amalawi amene uli nawo kumeneko kulilongwe ine pano ndili katikati mwanzo kuita wa area 23 then mafuna kuti ndichezeko ndi amene alola kuti tikhoza kucheza tsiku la lero ndipo iwowa tisanayambe kucheza nawo azitchula dzina lawo komanso kuti pa program imeneyi amva zotani tikudziweni bambo komanso mwadzuka bwanji ndadzuka bwino dzina lija ndi ndani dzina langa ndine Popanda kuno kwelera 23 kufika nkhani itu tukambirana ababa ndiyokhuza ziwawa zandale zomwe zikupitirira kuchitika mdziko muno mabungwe komanso ameke anakamba ndithu kudzudzula mchitidwe umenewu koma zinthu zimenezi sizikutha mukuona kuti pamene pakhota njira wanyani ndi pati nkhani imeneyi ndiyovuta kwambiri chifukwa ili magawo onse andale ndi anthu amudzife chifukwa kupanga zimenezi anthu ambiri amapangira chifukwa mwina andale amapasa ndalama ndi akumapanga ndiye kuthetsa mchitidwe umenewu mafunika apolisi atengepo gawo lawo agwire ntchito bwinobwino asatengere mwakatangale kapena kuti uyo akulamulira akutani maganizo ane ndi amenewo palitu sotu anthu amene mungu wafotokozera kuti amakhala mu mzinda
ukuona kuti anthu udindo wawo ndiotani ngati iwe mwini pofuna kuthana ndi ziwawa chifukwa ziwawa sizimamanga nthawi zambiri ziwawa zimapasula. Anthu udindo wawo kwambiri tingathongoti chitati chitsogole chikondi zinthu zingathoyenda bwino. Zinthu zikathoyenda bwino chifukwa tikakondana tinofengati amalawi sitingamagendani ayipogendana kuja tikumaononga zinthu tikuononga ndalama amene pachosauka kale mapezeka tikuphwanya zinthu zosakhala bwino. nkhani ya zipani kuona zokuti andale akhalire limodzi mwanji nyengo imene ya kampeni amene tikukhonzera chisankho pofuna kuthetsa ziwawa zimenezi. Andale aina kukhala pasi ndithu ndikukambirana ndachinyamatawo wauza bwinobwino kuti asamakuveke ndi zinthu zongopasidwa chabe chifukwa chinyamata ambiri zomwe amapangira zimenezi ndikusowa kwa ndrama sinanga ndrama beza vuta kusowa kwa ndrama chifukwa anyamata ambiri amapezeka andala akangobwera papa ndrama panganizi kwaja nikuti aditi kumakagenda kutani mapeto ake akumamangidwa ndiwo andalewo samangidwaso yayo. Ndathokoza kwambiri chifukwa cha maganizo anu. Zikomo. Amene woti ndi amene ndinali nawo kuti ticheze nawo mu program yathu ya lero. Chabwino tathokoza kwambiri wezi tsiku labwino. Zikomo. Wadzuka bwanji Bernard Muhone? Lea? Wadzuka bwanji? Imamu Ali Bernard sanalowe kale. Oh, okay. Imam, yes, Imamu wadzuka bwanji? Chabwino ine ndadzuka bwino kumene kwa chabwanji. Kunonso kwa chabwino. Tacheza ndi amalawi amene uli nawo. Chabwino apa ndili ndi amalawi awiri amene ndapeza musika wadeja. Choyamba tikudziwe nzeni. Ino choyamba ndinepita. Chabwino kadi ndi imene mwayimva ikukambidwa iyi. Inu mulipo bwanji pa nkhani ya ziwawa babandale. Nkhani imene ili ndioti tingapewe ndisera chinyamata chifukwa chakuti munthawi imene akubwera andale kukatiuza kuti tiyeni mukapange muite kusonkhana mukapange ziwawa zinthu zoti zimakhala zoyipa kwambiri kwa ife chinyamata chifukwa timakopeka ndi ndrama zimene zimatitambisa kuti fedi onongeke pa ntchito imene imachitika ya ndale koma ife ngati tingapewe zinthu zimene zizi timaona ngati kuti tikhoza kuthandizika pa zinthu zina zoti tikanatha kupanga msiku imene lolo. Ndi chifukwa chani andale amakugwirizana achinyamata ngati nyambo? Ndimaona ngati iwo nimene amaganizira mu nthawi ya masamu amene amachitira chifukwa amaona ngati kuti ise akatitenga achinyamata kuti kapange zinthu zimenezi amaona kwa iwo ziyapindulira koma kwa ife timakhala kuti kubwerekeka kupita chitsogolo mwina vuto limene nkuthetsedwa bwanji pala nkhangati langona. chokufunika kuti ife tingopewa tisazitengere zimenezi. Chabwino abaso ndicheze ndi achiwiri tikudziweni dzina. Ine ndi Kasawala kuno kumsika wa Njala Kidete. Chabwino nkhani imene ukambira payi mwayitsata kuyambira pachiyambi ino ndemanga ndiyo tani? Nkhani ili ndionena kuti kwambiri amene amapangitsa ziwawa amatsogolera ndi andale chwa andale amapanga mahandout amatenga ndrama amapereka kwa anthu kuti akasokoneze misonkhano ina zimene zimapangitsa kwambiri andale watachita avoid kupereka ndrama sopangitsa kuti mahandout amene kuchita avoid mahandout kupangitsa kuti kutothandizira kuti ziwawa zisamakhale kupatali. Zomavuta pati kuti andale wakabwera ndikuwakanira kuti yayi izi ayipo ndrama zikuyakani achinyamata akuzunzika ndrama zikuvuta tengati munthu akupatsidwa ndrama kuti akapange ziwawa kwachovuta kwa ndrama anthu amalandira kuti akapange ziwawa. Inu nkuona kwanu vuto limene tingalithetse bwanji mdziko muno? Kuti litero kungatsogoleri apewe mahandout asamapereke ndrama kwa achinyamata zomwe zikuthandizira kuti ziwawa zichitika. Chabwino dziko kwambiri. Zikomo. Lea omo ndimene ndachezera ndi anthu awiri amenewa kuno kudedza. Chabwino ndathokoza kwambiri Imamu ukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo. Zikomo. Wadzuka bwanji Bernard Muhone? Lea ndadzuka bwino ka kumeneko. Ndadzuka bwino. Tacheza ndi amalawi amene uli nawo. Uli ku Mzuzu? Ababa ndili katikati mwa mzinda umenewo. Chapena pake pati palanki ya mchenga otua ndi matakishena opita ku Mzimba. Chabwino tacheza ndi amalawi amene uli nawo. Chabwino choyamba tikudziwe tiyambire kumeneko. Ine ndi Daniel Sowa Pili. Nkhani imene muti bwanji kunja kwacha
kampeni atenda koma ndizowawa zisina tendo kuti aina kuti aboma wakuise chitetezo kuwa iwo akatongotayirira ndoti anthu apha azipana azitara azopa kupita kusongana zisakhala bwino ndemukona chomwe chikumbakitsa ziwawa zimene zichani kwambiri ziwawa zimene zikumbakitsa kuti boma siliyenda bwino zinthu zakwera ndiyenda akhala takuya nazo ati anazonso chikhulupiriro athu nde kwera kwa zinthu ndi ziwawa zikugwirizana pamene chifukwa chake ndimira kwera kwa zinthu chifukwa kuti zinthu anthu akupita kusongano amene andikatako nthawi yathu zinthu kuli bwino tigwire gaji anthu opita kusongano achapeza akumenya nokhaokha chifukwa cha zinthu momwe zilili like zomwe anena nduna amateka kunapita ziwawa kasungu anena kuti uku kunati home ground ya MCB iwa kuna okaso anena kuti nda DPP ngateke bwanji zimene zoti home ground ya MCB yo kuvezekeswa DPP auja uli independent akupanga sponsor DPP zikugwirizana zonse ali zero palibe chifukwa ida zinthu sizikuyenda bwino bomali anthu avomereza zawalepera asida zawo kwambiri timalize ndini ikomo kwambiri ine ndine Augustine Faro Jere kani ndikiona mbali ziwiri ndine mwachidule kwa nthawi choyambirira ndizodandaulisa kuti kufika mpaka lero timene nabe bandali la izi sizokhala bwino yani mu 1994 yapi 1993 tinavotera zipani zambiri mdzikomo soeza kuti tili ndi ufulu munthu aliyense asankhe chipani chimene afuna kumtima kwake ndengati wina ndi MCP wina ndi wa DPP wina ndi wa UTF tisanamenyane chifukwa aliyense ndi chisankho chake wina napanga zingati kumpira wina ndi wa Bullets wina wa Wanderers wina wa Silver aliyense ndi mene anasankhira ndesi chifukwa kuti wina kodi wavala makaka MCP timmenye wina wavala makaka DPP timmenye ndikuti democracy sinavotera 1993 ja chitokibisa chita chanamba 2 ndipite kwa olemekezeka Nsonda zimene nena zonena kuti kumalo kuna izowawa okhanena kuti kunali ya independent awiri amene akuyimira independent komanso okhaso anena kuti yayi atipinda amene amenyana we don't understand kuti what is he talking about chifukwa ngati kunali ya independent awiri amene akwaziwa iwowo kuti akuyimira pandikango how come unena za DPP we don't know what he's talking about chifukwa atipinde kunalibeko na independent ndi MCP sono aleke kupanga ataki zipani zina imene kufuneka kulibeko koma apange ataki amene akuziwa kuti anaja anapanga zowawa kumene koko chomaliza ndipemphe na Times program iyi ndiyabwino kwambiri muonezere nthawi imatichepera kwambiri tinakula mapuma panopa muti yankhulire mfundo zofunika bwinobwino mosasa modeka tikuyephera chikoya nthawi koma muonezere nthawi atisikale 1 hour 30 minutes kapena 2 hours imene chifukwa program iyi timayikonda kwambiri ndiyabwino aya taunipana njere ndikomo kwambiri aleya ndimene mwamazira jere amazandipempha kutero tithokoze kwambiri Jere komanso inu Bernard Muhone chifukwa chokhala nafe mpulogalamu iyi zikomo kwambiri Akeni Nsonda mwamva mmene alankhulira Malawi kunjaku inu mukutipo bwanji Malawi tu konsa alankhula palibe amene walakwisa tonse tikugwirizana kuti ziwawa sizabwino ndipo ndene nakuza ndipoyamba Malawi kuti ziwawa zi ndi umufu umachoni umufu anakulena kuti kuyambira mmene tinalira ufulu 1994 kunafika lero ziwawa zitisukuliza mbalero tu yayi ziwawa kuli konse kumene kumakhala zandale kumakhala ziwawa haya ndi mu Malawi yandikunja kwa mwana kuli konse kumakhala ziwawa ndipo aleya ndi Malawi nakupasani kisanso kuti ngakhale mumadera mwina mukakupempera kaya kuti pamene pali zisango pamakhala ziwawa ziwawa zimachitika chifukwa cha umunthu enanena ukusowa kulolerana zifuwa zonse tingapereke nsi gwero lake la ziwawa ndi kusowa umunthu tikakhala ndi umunthu wenuweni ulikonda dziko kuziwa iwe chimene ukufuna ziwawa sizingachitike koma ziwawa zimachitika chifukwa chosowa umunthu ukapanga ziwawazo pakapanga ziwawa umayesesa ukugeka chifukwa kwabwina ina ndikuuza Rwanda nakhala mngali ngakayeti pale mugana ndipusira kale muno Malawi ndikuwauza Malawi zimene zimachitika kuli bandare pamakazi wawa zimene zimachitika zimene zimakhala sponsored ndikuuza ndikakusungu chabwino Akeni Nsonda tawi
ena abeza uri mojezere topic yabwino kwambiri ku mathawi zimene mvula bottom line chimene mugwireya ampongolo Malawi akutemvera timafuna tidziwe again Nsonda apapa timayeneka kukhala ndithu ndi apita ngalaya anatiuza kuti iwowo ajoinako mochedwa 7:25 koma kukhanga titayambira kalekale waimbira foni yawo ndithu sakuyankha ndikukhulupirira zokuti apita kalaya motsatira programu iyi chonde taonani pa fonipo ndithu muchiyankhe mukufunikira ndithu kuti nanunso ngati apolisi mubwere gawo lanu chifukwa nkhani yothetsa ziwawayi ndi atonse tikukambirana apa kuti ndi atonse Amalawi apolisi agwire ntchito yawo nawonso azipani agwire ntchito yawo ndi apita kalaya chonde tiyeni ndithu mutatiyankha kuti nanunso ndithu mubwere palainipa timafuna tidziwe again Nsonda kuti ngati kuchipani cha MCP mwakhazikitsa ndondomeko zotani poonetsetsa kuti anthu sakuchita ziwawa kuchokera ku chipani chanu komanso mwina mukakumana ndi zipani zina pakuchitika ndithu zinthu zabata mwakhazikitsa ndondomeko zotani kuphatikizapo kupanga discipline anthu amene mukudziwa kuti ndi amkatimo koma kuyambitsa ziwawa? Ifetu ngati chipani tiyamike ndi president amene wakhala akuyima poyera ndi kuchita condemn ziwawa. Ngati chipani anyamata athu timauza kuti tili muziko la democracy tiyeni samapangani zipongwe. Example yoziwika imene Amalawi mbiri azayikumbukira ndi zimene zinachitika ku Nzuzu pamene ife timakapanga msonkhano kwina anzathuso azipani zina amakapanga msonkhano kwina. Ife ngati anthu olamwe tinalipo anthu ambiri tinali gulu la anyamata timapita kukapanga msonkhano kwina tinasemphana munjira ndi anzathu azipani zina amene anali ochepa kwambiri. Chota anyamata tunga discipline tinaweva abale athuwo ndikuwafunira zabwino ndikudusana zimene zili chipani zina zolamulira kuti matisamachule zipani kumapange blame koma tiziuzana zoona zimene anapanga anyamata athu ku Nzuzu ku chigawo cha kumpoto gulu athu anali ambiri ndikusemphana ndi ena ochepa amene so amakapita kusonkhano kwina tinangowaweva ena kumapita zipani zina zosusa makamaka chipani cha DPP zimene sizingapange pamene pona kakhala nkhondo ena nakafapo. Sono ngati chipani cha Malawi Congress Party tindi mtsogoleri amene imvini akayima nkuyankhula nafe Amalawi amatilimbikisa mtendere koma mukakhala ndi mtsogoleri amene poyima pa msonkhano azikuza nisimukumteteza azikuza ndi kunyenyani azikuza ndi kufinyani zimenezo zimapangisa kuti anthu okutsogolerani anyamata akhale aziwawa. Ndipo muno Malawi ngati pali chipani chimene chimalimbikisa ziwawa ndi chipani cha DPP inu mukudziwa tolangati mamenyedwa inu cha DPP inu mukudziwa Malawi kwatu ngati ku MCP timalimbikisa mtendere ndipo anyamata athu ndi anyamata a discipline amene akulimbikisidwa kuti tisamapange ziwawa makamaka nthawi ino pamene tikupita kuzisankho ife tindi anyamata a discipline kwa basi. Congress itu ndi chipani cha mphamvu chachikulu. Ansonda zimene akupanga yena Ansonda koma anyamata athu ngokhulupirika anyamata athu nga discipline anyamata athu amamva mwambo ikona Malawi lero inuyo ndinanena kale umayambiriro kuti timakukhulupirirani mwanenanso nokha kuti mwakhalitsa ndithu pandale komanso osati kupha pandale kokha ndine ntchito bado asomasopano ndimafuna kuzinena zinthu moona mtima komanso takambirana pano kuti palaini pano palibe anzano a DPP. Ansonda ndifuse fuso nena kuti Ansonda mwakamba kwambiri za DPP political violence mwina akungopanga kondemu ndizosagwira it's a crime anthu kuvulaza anthu ena ndi mlandu umenewo iniyo pakadali pano muli mboma MCP ukulankhula ndimafuna ku technical atithandize kuti alowetse a Benedicto Kondowe palaini alowetse a Benedicto Kondowe palaini pa zikuoneka kuti ngati bungwe achitaso kafukufuku pa ziwawa ngakhala musipani zonse
chimalimbikitsa ziwawa chipani ichi chimalimbikitsa mtendere chipani zonse muno Malawi ndipo adziwa anthuwa ansonda nkhani ya violence it's a crime ndi mlandu umenewo iniyo mulimboma mukuchula anthu a DPP kuti ndi amene amalimbikitsa zimene zizo umenewo ndi mlandu mukupangapo chani munati a DPP ndi amene amalimbikitsa zimenezi kupanga ziwawa ndi mlandu muli mboma mukupangapo chani kuti a DPP asamapangenso milandu ngati imeneyi mukuwatchulatchula koma chipani cholamula mphongolo sitimalowerapo zochitika ku polisi sitimalowerapo zochitika ku ame ifeyo ngati chipani cholamula tikuyesesa kwauza anthu kuti ndikhale mwamtendere president wathu amayankhula ndakuza ndakhala mundale zakasete zipani zindimaziziwa anthu andikuwadziwa ndikukuzani zimene ndikuzidziwa kuti Malawi muno ngati chipani chimene chimakonda Ageni Nsonda ndakhala ndikufotokozera na Ageni Nsonda mu program uyi kuti tatiyeni tipewe kutchula zipani zina chifukwa nkhani imene tikukambirana pano mwanena kale ili mufuna mubise chiona ndi mukuchiziwa mwadzuka bwanji Benedicto Kondowe ndadzuka bwino inuyo mwezi wa bwanji ku Times inenso ndadzuka bwino taona kuti inanunso mwatulutsa statement yopanga kondemu ma violence amene anachitika ku Kasungu inu mwapezapo zotani komanso uthenga wanu ndi utani zikomo kwambiri leya ndakhala ndikumvetsera program yanuyo kuyambira nthawi imene mmayamba tinene kuti pa program ngati iyi pamafunika anthu tiziuzana chilungamo tikudziwa kuti pali ziwawa zimene zipani zosiyana-siyana zikhala zikupanga koma pa ziwawa zimene zitachitika ku Kasungu kafukufuku wathu komanso kutengera statement imene tatulusa chifukwa tikatulusa statement timakhala kuti tafufuza kuti kodi chinachitika ndi chani ndiye zikhala zodandaulitsa kwambiri kuti lero tichule zipani zina kuti ndi zimene zinapangisa ziwawa sizoona ziwawa zitachitika anthu okha MCP chifukwa cholephera kulolerana ndale zake zikuoneka kuti anthu akufuna ashayinirane so ndi zimene zinapangisa kuti ziwawa zimene zitachitika ku Kasungu zifike pamene zitafika pachi ndiye ndimamvetsera ona Bumsonda kunena kuti yaya kuchona zipani zina ayi isamapange choncho tikudziwa chilungamo chake ziwawa za Kasungu zinali ziwawa za mbanja la MCP wosati kuti tizine naso anthu yena mwakuti tikhala kuti amalawi tikwanamiza timafuna tisindike pamenepo chifukwa khale statement yathu muona kuti tidanena za intra-party democracy muchipanimo anthu sakufuna kulolerana sakufuna wina aonekere kuti mwina kupanga kampeni kapena kuthandizira kuti chipani chizapambane pa 16 September 2025 nde oyambirira ndimafuna ndike pamenepo tangosala ndi masiku 28 wokha kuti chisankho chichitike mwina ngati amabungwe mukuona kuti ndi udindo wa ndani kuti ziwawazi zisapitirenso kuchitika ifo nkhani itakhala ndithu tikuyikamba kwa nthawi yayitali mwina zipani uchitirana ndi zipani zina apa mukunena kuti zikuchitika inteno azipani akuyeneka kuchitapo chani nanga anthu wamba kumidziko akuyeneka kuchitaponso chani pothetsa nkhani ya ziwawa pandale oyambirira leya tonse tikudziwa kuti ziwawa zambiri zimene zimachitika zimayambitsidwa ndi zipani anthu akuchipani kapena kupereka ndalama kwa gulu lina la Malawi kuti akasokoneze so pakuperera ndithu kuti atsogoleri azipani akhale anthu oyamba kuzuzula komanso kukana mchitidwe umenewo komanso ngati pali anthu kuchipaniko chifukwa kuchipaniko kuti ma sponsors amene amatumiza anthu kuti azikasokoneza ndiye ngati atsogoleri aonesese kuti ma sponsors amene kuipisa mbiri ya zipani zawo pali system ya chipani imene ikuthandizira kuti ayankhe kapena pakhale ma sanctions ena ake amalawi tisalole kuvomera kugwiritsidwa ntchito pa nkhani yopitsa patsogolo ziwawa ife ngati amabungwe udindo wathu tikulimbikitsa kulolerana mogwira ntchito ndi mafumu ndi anthu ena atsogoleri ena osiyana-siyana amene amapezeka madera akumidzi chifukwa ziwawa zikapita patsogolo
ufulu wovota sungakhalepo ayi chifukwa anthu amakhala ndi mantha poyambirira. Kachiwiri ena amakavotera mtsogoleri chifukwa choopa kuti akadziwa kuti ndavotera wina mwina andimenya. So zinthu zimenezi tisalolera ayi masiku asala wochepa ife tikadakonda kuti atsogoleri andale akhazikike pa mfundo zimene zingakoke amalawi kuti azavotere imene timati issue based campaign zokotukwanizana zilibe phindu chifukwa amalawi asekuka maso. So azipanga focus kuti kodi ngati tikunena kuti chuma chasokonekera tingapange bwanji ife tikalowa mboma ndondomeko zimene tili nazo kuti tikakonze chuma ndichachi zimene amalawi akuyembekezera pa nkhani ya campaign. Chabwino Innocent wamva amene ayankhulira Benedicto Kondowe. I think mwina zimene zikufunika zizikambidwa ndi zinthu ngati zimene zizi ndikuona ngati kuti zipani zonse zomwe zili mdziko muno kuti zibwere zizipanga defend tizilozana dzala tichedwa kuyambira 1994 ka 1993 kufika panopa izi zakhala zikuchitika political violence sudi kuchitika koyamba yakhale kuchitika koma imakanika kutha chifukwa cha mwina attitude imene akuonesa atsogoleri ndipereka chitsanzo ngati Ansonda kunena kuti sakufuna kupanga accept ndi kuyamba kusintha akupanga finger pointing kuti yayi vuto ndiyawa pamene popo sitipereka solution. I think imene ayankhulira Kondowe ine I have to agree kunena kuti let's accept we have a problem. Zipani zandale zikupanga address bwanji a problem ineyi hayi a president athu akupanga condemn yes a president akupanga condemn koma zinthu zobe zikupitirira kusonyeza kuti pena pakebe pali vuto limene lolo Ansonda kuchipani kwawo alipange identify zipani zina zotsutsa boma zipangeso identify akhale pansi ndopanga agree kunena kuti ife we are no longer interested in political violence. Amalawi izizi amakamba mubwereza political violence anatopa nayo simasangalatsa anthu ena okanika kupanga ndale because of amakhani mantha uli amaya amachita mantha achinyamata amachita mantha anthu amalumali amachita mantha ndikapanga msonkhano wa ndale mwina anthu akaphulitsa tegas ndikathawa bwanji ndikapanga bwanji. So kuyankhula kumene akuyankhula Akondowe ndikuyankhula kumene kukufunika kuti tidziyankhula muzipani za ndale atolankhani ngati ife tiziyankhula zimenezi mafumu ndi anthu ena ziyankhula zimenezi political violence lithana nayo. Chabwino apa enanso atumiza uthenga kuti ndale amenewa ndi Malawi so ndithu kuchokera ku dzina lawo of course sanalembe kuchokera ku Kasungu akasalika Kasalika kuti tauzena ndaleyo kuti tatopa ndi ndale zabodza tikufuna ndale zisinthe ndale sikunama mabodza komanso Ansondawo adzikamba zakuchipani kwawo komwe kuli maphokoso uthenga ukhangati wapotoka pena pake so sitikufuna kuti ifeso tikhale patsogolo kuyambitsa nkhani zaziwawa. Ansonda mwamva amene ayankhulira Benedicto Kondowe komanso pakafukufuku amene achita timafuna tidziwe kuti ngati kuchipaniko ndinafunsa sofunso ili kuti mwakhazikitsa ndondomeko zotani poonetsetsa kuti mamemba alanso amuchipani amene akukhudzidwa ndi nkhani za ziwawa mwina mukuwapanga discipline kuti ndale pa ziwawa zitheretu. Ndisokoze zimene ndanataka Kondowe sikoyamba atu kunena iwowo zoti muchipani kapena mdziko muno muzikhala intraparty democracy aiza chizungu cha intraparty democracy ndale zolelalana sikoyamba zakhazi kunenedwa kuyambira 1994 mpaka na lero ndipo sikomaliza zizinenedwa ndipo nthokoze kuti wapanga kafukufuku wawo aona kuti njira of intraparty democracy muchipani mwathumu imene ndi vuto la mchipani ndipo ifeyo mwapezewo apanga kafukufuku nafenso tikupanga tukafukufuku sitangokhala atu nafe tifuna tuone kuti kodi chachitika nchiyani ndakuuza ni scenario imene inachitika immediately nditafufuza kuti chachitika ndi chani tachokapo bwinobwino kumbule kuno kuli ziwawa ndi pamene amatiuza kuti kuno kuli independent candidate awiri atumidwa ndi DPP ndi Akondowe tathokoze koma ndibwereze siwoyamba kunena ndipo sikuti ngomaliza. It's lack of intra-party democracy zimene payamba majalere ndi Amalawi ndakuuzani kuti zimapanga border pa umunthu vuto nthawi zonse pakachitika chinthu mu Malawi timapanga blame chipani cholamula timapanga blame president ndipo kuti kodi kuchipani kwanu mukupanga kochani ngati kuchipani ndakupasani scenario timalimbikisa anyamata athu kuti azikhala anyamata osunga mwambo koma simatengera umunthu chipani ndi anthu ambiri singayende kukhomo kwa wina aliyense kukamuza kuti siya sizingateke president
olo mukunena kuti apresident akupanga kuti amayankhula tsiku ndi tsiku timapanga blame apolisi sangakwanise tilimo anthu muno 22 million apolisi sangakwanise kuti asungise bata ndi mtendere intraparty democracy ndi umunthu kuli kodi ifeyo ngati anthu ngati amalawi izi tikukamba sizikuchitika chifukwa kuti andale wasiye sife tokati andale amakapanga ziwawo si andale amatumidwa otumidwa osakanabwa so ndi umunthu leya apongolo ndi nonse amene mukutimvera vuto ndi umunthu nkona ndakupasani zisanzo kuti ngakhale kwinako kopemphera kaya kuzikwati kaya kumafumu ngakhale inuyo atolankhani kumakhala kumene it's lack of intraparty democracy kulolerana so tikalolerana izizi zitha koma ngoti andalewa akupangapo chani apresident akupangapo chani kupolisi akupangapo chani sizitha ndibwerezereya ndibwereze apongolo zimene ali nakondowe apanga kafukufuku mugwire laini imene ali nakondowe lack of intraparty democracy ndimene pali vuto malawi munomo ndipo sikoyamba zakazi kunenedwa kuyambira 1994 intraparty mpaka na lero koma zitembelesero ngati amalawi umunthu tikuyamikeni kwambiri akeni msonda nthawi apa yatithera a Benedicto Kondowe mawu anomaliza tangosala ndi 28 days kuti mdziko muno muchitike chisankho mawu anomaliza zikomo kwambiri leya mawu anga womaliza ndi chilimbikitso kunena kuti tonse tili wokonzeka kuti tizavote pa 16 September 2025 ndiye ndikoyenerera kuti tonse tithandizire kuti nkhani zaziwawa zithe komanso tizavote mwabata ndi mtendere kuti amene angazawine azawine tizavomereze chifukwa chonena kuti zisankho zayenda bwino ndi mawu amene mwina ndingatambire amalawi azaka onse amene akumvera chabwino tathokoza kwambiri a Benedicto Kondowe chifukwa chokhala nafe mpulogalamu iyi zikomo kwambiri Innocent mawu omaliza 30 seconds nthawi ndiye yatithera tinene kuti political violence ilibe gawo atsogoleri azipani asamapange defend zinthu azibwera motsutsana nazo zinthuzo ndi kuyankhula ndi anthu amene apanga zimenezi tikhoza kuthana nazo